Ménam dokkon. Aidun khobor. Hello, Mising réngam appíngém kumpasudung Alex TV YouTube channel sopé. So, ngo supak dolud dung, ngola dada bí. Mane silo dolud dola mane okkomé énamna. Mane boring dung, édékki silo tu kindungépé, April Fool é. Émpila ngoluk anyé, mane ngok ajon, konéng ajon keijon ko dung, bulumé prank call ipé émna mane video sém bonai dung. So, video sém skip mapé appíng kabilangka. चलिए शुरू कर। I wanted this love to survive. Now when I look in your eyes. Odokké guys, supak ngolu anyé prank call ipé émna number tuki tubong sé. Odokké supak ngolu prank. Hello? Hello? মই আকৌ, চিনি পোৱা নাই নেকি? চিনি নাপাওঁ, ছেট নাই। অ', কি কৰিছা? কিবা কালি আমাৰ প্ৰগ্ৰেম আছে, নাচিবলৈ প্ৰেক্টিচ কৰোঁ। এতিয়া ক'ত আছা বাৰু? কি তুমি মিচিং হয় নেকি? डिब्रूगढ़, ये रॉन्ग नंबर है, ये झूठ बोला है, ये एकदम रॉन्ग नंबर है। No mitpan dungku né ngom? Nok agor dok ménam dé ngo. No dé ngom break up bitoman. So guys, network kamap dungku. Hello? Hey Neha. Ngok channel so okoi lubi dono? Hoi, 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 hoi. Okay guys, prank to success nohol, tarmane bí ngo luposto no kindoku, ngok dada luposto do kinmangai. Okay. Guys, second dé. So, ngok bísin ngok best friend é. Supak bímsin dengkal kapoyé. Bí kapin reaction biyen kangkela appíngé. Hello? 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 Okkom idun? Apin dokabo né? Ngo na. Nok agor dok ménam dokkon. Édé dé, nom dé agor dok méngkaman ngo. Mépasuku toku. No aidun? No supak ngom mélaikun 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 lukuto. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Ngo na ngo. April, April. Hello. So guys, katito, husin. Alakot phone kapoyéko. Bí tatkin tomang ngo, voice change to tonton bí tatkin tomang. Hello. No ngom mélain méla ma lukuto kayo pa. No kinyelang, kangkinyelang ngo. No ngom marang mama lupoto péna. Ngo nom aipé kalík sudak. No mo kalík sudak, photo kado dokkai kalík sukan. नहीं, मुझे मज़ाक नहीं उड़वाना अपनी चीज़ का, मैं नहीं बताऊँगा। Ngo dé nom kangkin dak ako. Ngok amin April émdak, April. April émdak, April. Jat dé ngok Marco. नहीं। নামে কি আছিল? Nok ménam kamang apada. Ménam dung oke. छोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। No mélai ménam duto. Édé mépak toku bere ménam dém. No, édé bíkkém ménam ngo kainsom banda kaipé kangkan muléra. नहीं, झूठ बोल रहा है। No ngo kakisinma, kabosinma, no ngo orokké lagisinma no. मार, मार उसका खोपड़ी तोड़ साले का, मार, दांत तोड़। Ngom yatpoto péna, ngom mépoto odokké ngo kapidang kala péna. Ma, ma, ma. No modai so ngo ayang ol dupoi. Aima, aima. Guys, bí aropé voice ém tatkinma bidung. So, ngo lubi supoi kusupa ngo guys, prank call idung na. Hello, tolom na. Hello. So guys, prank successful. Bí kintomang successful kangko prank sé. So thank you so much. Ngok bikhoy, ngok channel sok bikhoy okai luto. Odokké guys, supak third bong. So, ektangko successful kang. Supak bí mikal kangkíyé. Number toki tak bong. Bí kapin reaction biyan kangkílai dunsi. Bí longko ludagai ngo status palidak do, mane. Hello. Hello. Ha, okko midun? है कौन? Ngo na. Nok ménam? शर्म है कुछ? कुछ शर्म हया है? Tinsukia. देखिए, करते हैं मोहब्बत इनसे, सपोर्ट करेंगे, लेकिन Hello. हाय, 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 हाय। हाय, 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 हाय। Aidun khobor? Nok ménam bíra ngo. Control. Kangkin mapé idung kono? Ngo na, ngo na, nok ménam bém du pada. मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं, ये हम यहाँ पे क्या करने? Oh my God. A few moments later. Odokké guys, ole sidok guys, silok prank call sé. Okay, silok first time, first prank call é. Émpila ajong mane édé perfect mai prank sé. Perfect mangom. Odokké guys, ngo ko bonge mélonge prank call ektang ko ipé, ipé, ipé na, so finally silo prank call é mito. Appíng skip ma video sém kabilang. Édako perfect mangom guys, video sém kap katon appíngé. Like bilang, share bilang, okay, bell icon papuk pasik bilang. Rekam hoi.